Adi mo hingke bini bait cini takuk ni mungtang takuk. Bini bait bini nog ni bebak manai free stock long kampai kha. Nikisa yang hala ni mungtang takuk. Acha hingke ni nog mo hai ke tangi khlai ka. Tam hingkele borok tabo chungbo sabno hamje atong jotono hamjago jan moto jan khailayo tonglayo chung ati unglaya no hinisi chung nogon ni rekhai tonglai tong toman lamani hoite ni noisi ai kono kogbo lambi kumja gusi dio kasugo atike busi dio buwoi uro buwoi ungyang wisi engkama kaka sungni no dara sungni no tanchik bai lakhak bai otogo se sorbunas khaibike tabu anu ro lang puisa je toman ang tabu tui nungna ni mai charan jaga si kori buino si sorona ti tongtonga abono ta bubakara ke boro tongtonga tabu jomono bo saimi ada bo kija saimana nangman ta asuno ang sanamon jung ngeseng khanaka sini takok ni bisingte naidi sini tipra motharo om hai kalaika greta tipalen to sano de thancha musungjago bubagara to kintu bubagara to dagia bubagara mana kham bisingti mani ya bini kormi ro ambage cheng nukha sini takok ni nok bebang no sogui baikha sukru baikha om hai belai ni saya ambage joto nai takok tai bukchano koyo norok no om joto share kenen